Kuv rab sav. No noj txiv qaub ntxim qab kawg nkaus li lawm, leej twg xav noj ces tuaj. Txhob thaij peb lub YouTube na ha. Tej nplej mas zoo tas tas li, zoo los zoo fab los fab. Tus hlais nplej nto pem luag, los zaum pawg lug li no, tshav kub kub los zaum pawg lug no. Hlais puag nram no tuaj. Tseem tshuav puag tom no ntshe hlais hnub no ib hnub xyov puas tag. Ntau ntau li os. Nyiag los daim teb ntau ntau tag zog. Ntau thiab tsis pab thiab no hlais os. Thiab tsis muaj nplog, tsis ua zes, tsis muaj nplog thiab. Hlais nto pem luag lawm. Tshuav qhov me aiv no, tshuav ob teg no ces nto pem luag. Cov no twb nto pem luag, cov no twb zaum pawg lug no tos. Peb tuaj hlais nplej, dab laug cov txiv qaub no ntxim qab tiag ne, liab ploog li. Ntxim qab tiag, muab los kuv noj thiab. Nyab, koj noj puas qab nyab? Tsam no tau su peb los noj su. Peb los noj su tsis muaj tsis noj ces noj ib co taum paj thiab ib co qe kib thiab ib co nqaij qaib ci. Tuag los ci xwb mas cov lus ci ci muag na. No peb noj su, noj tau ntxim qab kawg nkaus li lawm. Cov no noj su tag lawm sib txeeb txiv qaub noj lawm. Sib txeeb txiv qaub noj muaj ceem tas tas li lawm. No peb tuaj hlais nplej, los noj su tag lawv noj txiv qaub lawv sib txeeb txiv qaub. Sib txeeb seb leej twg tau noj. Sib txeeb laib kiag. No mas sib txeeb qaub noj nkaus xwb na. Txhob nyiag. Lawv sib txeeb cov qaub no noj mas sib txeeb tiag tiag. Cov txiv qaub ntxim qab tiag, lawv sib txeeb noj heev tiag. Ces tsaus ntuj lawm, peb hlais nplej tag. Peb hlais nplej tag ces peb los mus tsev lawm. Hais tias tsam ib ntsis hlais tsis tag no, cas hlais tag ntxov ntxov, twb tsis tsaus ntuj thiab. Peb hlais nplej tag tseem ntxov ces peb los mus tsev.